everybody, what's up? It's Nico Straithouse. I just hope you guys have a wonderful day today and also enjoy the nice weather. In this episode of the video, I'm gonna be posting two original poems that were written in the Spanish language. Personally, I think I like them so much, and I just hope you guys can enjoy them as well. Wish you guys have a good day. Ciao, amigos. Bonjour à tous. Comment allez-vous aujourd'hui? C'est Nico Straithouse.J'espère que vous profitez du bon temps aujourd'hui. Dans cet épisode de cette vidéo, je vais poster deux courts poèmes originaux qui ont été écrits en espagnol. Je les aime beaucoup. J'espère que vous leur ferez. Profitez-en aussi. Bonne journée. Ciao, amigos. Hola a todos. ¿Cómo están hoy?Esta es Nico Straithouse. Espero que estén disfrutando del buen clima hoy. Este episodio de este video voy a publicar dos poemas cortos originales que fueron escritos en español. Me gustan mucho. Deseo que lo hagan. Que tengas un excelente día. Chao, amigos.Eclipse, dijiste que amabas la sombra de ese gran árbol en nuestro patio trasero. Dijiste que te gusta esconder tu sonrisa bajo mi paraguas cuando está lloviendo. Dijiste que es seguro mezclar tristeza y risa. Entonces habrá menos sentimiento de culpa para derribarte. Dijiste que te encanta ver a los amantes devorando la pasión del otro día a día. Luego dejó que los pétalos insípidos se secasen al viento. Eres testigo de todas las tragedias con ojos inocentes y cara sonriente.Dijiste que no importa cuán brillante sea la luz de la luna, el eclipse llegará, tarde o temprano, todo está decidido a ser ceniza, la llama se desvanecerá, el interludio de la felicidad será tragado por toda la eclipse. Lip escarlata, en la aurora a medianoche, la tentación coqueta de Blooming, el lirio escarlata, es una elegante declaración de amor y odio.Las flores blancas con el corazón roto, el fondo sagrado también se tiñó de rojo en este momento. Ella nunca creería la eternidad que prometiste, tus pecados susurraban, las mentiras que le dijiste, convertido en lágrimas, secuelas, el lirio escarlata, se sintió más libre y tranquila por la mala experiencia, el lirio escarlata. Ella olvidó cuál es el color de la inocencia,